Aro gas gimikan man·gen. Auaniba subita ong·aigen. De, da·o napinina skan. Gimchakso sakantikon gitalgipa vlog video-na piltaie da·alde anga Tikrikilla Jangrapara, Tikrikilla ong·ja Jangrapara gipona finance-ni kamko ka·na gita re·baenga. Ian mami cha·ani gimin ia iarangchi dakpile current sale donga. Dakpile nepra darang obosta ong·jaha mirang cha·a dakpile. Current sale donga silpilaha. Hai joljol video-ko namnikgenchimode like-an baksa subscribe ka·kujagenchim subscribe ka·na an·ching niangna, da·o chinga Tikrikilla nama simsimaya. Jangraparani re·baenga chinga finance-ni kamko ka·na gita, de mingna namnikgenchimode video-ko skip ka·gija joljol niangbo. Chinga da·alde mijarango rimbagipa finance-ko rimbaja chinga gipin finance-ko rime re·baa, dake chinga jemangan gari ra·na gita. Walchang salchang dake walchuna am·genchimode ia noko walchuna gita man·genok. Owner baksa da golponagen. Ikode agana man·kuja da·ode. Kamrang matchot. Mai mai facility donga? Da·ode facility-de ino cha·anikoba man·gen. Maiko cha·gen. Cha·ani gimikan donga. Aro gas gimikan man·gen. Auaniba subita ong·aigen. De, da·o napinina skan noksa. Tip top ong·aengjok. Dakpile a·bri chuakanise sendade ogon ba·enga sade. Kamachi chini gari da. Amar John Cena. Wah, John Cena. Ei, nikatenggipa chini garide. Dakpile chel·asaha a·bri kosakon re·baa chinga. Indake dake kosto ka·enga chinga. Matchotimna chinga da·ode re·plangengjok, attam mangengaha, dakemna surirang on·a, dakjok dakemna. Video on·tisi rongtalja dakaengaha, sal mitimnachiba re·banikon video-ba rongtalja dakaengaha, indiba niangaibo video-ko mo ga·sujagenchimoba, changgipino ga·subate tarina jotton ka·engachim, indiba somairang tik ong·kalja da·oni gita, dakemna ga·subate tarina gita man·jaenga, jeba ong·kan. Video-ko chakchike niani nisoenggipa sakantikon mitelbea. Bye bye.